Pen y bont yn y rownd derfynol am y tro cyntaf. Erioed all bai Colwyn gyflawni'r un gamp. Mae Ceston Davies di aros am y bel. Arbediad gwych. Arbediad gwirioneddol gampus gan Cochlyn. Ie, oedd angen hon yn doedd. Da ni gweld y croeso'n dod i fewn. Oedd ni'n rwyd i hun fysa hwnna wedi bod, felly oedd hi'n arbediad digon syml i wneud, ond oedd hi'n pwysig o ran i hyder o. Cic sal allan. Clark. Ie, syniad yn un da yn doedd. A brobl yn effro, ond mi oedd Cochlyn yn effro hefyd. Ie, a'r cyfla'n dod o'r bas yn ôl at y golgeidwad ar y cae yma, mae yn boblo rhywfaint, diolch isio'i, a brobl, jyst y weledigaeth yn de. Ac os oes un chwaraewr yn uwch gyngrair Cymru sydd yn gallu sgorio'r pellter yna, brobl ydy'r dyn. Astles i fyny. Dan fwyn o golwg, mae di mynd holl ffordd! Mae di mynd holl ffordd, Danny Davies yn ei hawlio hi. Ond oedd y golwr wedi colli rhediad y bel yn llwyr. A mi fydd bai Colwyn yn hynod siomedig efo honna. Maen nhw wedi edrych yn beryglus o'r ciciau gosod. A da ni'n gweld y safon yma, blaen i fus, dwi'n meddwl o golgeidwad. Ddyle'r golwr wneud yn well a cael mwy law arni. O'n i ryw hanner ame am chydig oedd wedi dod o ddi ar ei fraich o. Sa VAR yma, sa VAR yn sicr di cymryd golwg. A mae'r bel yn cael ei cholli eto gan Edwards, a mae Clark yn dod â hi, a mae'r bel tu ôl ran ddiffyn, a mae McManus, di gweld y golwr yn dod, McManus o'i gwmpas o, McManus yn mynd i'r hwyd ochr, a dyna chi falle arwydd o chwaraewr sydd wedi anghofio sut i sgorio. O'n i'n meddwl bod y cyfle yna i gael yr ergyd efo cyffyrddiau cyntaf, oedd ongl y golgeidwad yn dod allan, oedd oedd i gadael dipyn o'i gol, ond mi fydd o'n disgwyl sgorio'r cysafle yna. Am amser da i McCready daro pêl gywir, heriol. Mae'n mynd y holl ffordd at Ryan Edwards, mae o'n gallu tanio nhw, mae Cey Conna'n gwybod. Y bel od dros y bar yn y diwedd. Oedd o'n gyflen doedd. Mi ddyle plat i taro'r targed. Ie, dwi wedi beirniadu chwaraewyr bai Colwyn, ddim yn amddiffyn i cwrt Cosbi'n ddigon da, ond tro yma, Astles, ti'n disgwyl iddo fo ennill y peniad yna, yn cam amseru naid, ac efallai oedd Plat yn disgwyl gweld y cawr yma'n ennill y bel, ond mae rai fod yn barod tu ôl iddo fo, jyst disgwyl am y camgymeriad yna. Munud o amser ychwanegol, dyna mor bwysig ydy'r eiliad hon. Mariat at y postyn pella, allan gan Carrington. Nôl i mewn! Leo Smith. Dyna be oedd ymdrech feiddgar gan chwaraewr sy ar ddawn i wneud y fath beth. McCready. Conor Roberts yn dod. Dim mor awdurdodol. Ac oedd y peniad gan Carrington. Ond oedd am grym arni hi. O, nawr te. Di Cybi methu coelio. Wel, i ddechrau'r peniad, ydy hwnna'n gicr smotyn oherwydd yr ymosodwr sy'n cael ei ben ar y bel. Mae Conor Roberts o syth drwyddo fo. A wedyn, da ni'n gweld Kirby fama, 3 amddiffynwr, mynd heibio 2. Mae mor anlwcus, ond dwi'n deitha chi boys, mae hwnna'n gicr smotyn i fi, y croesiad. Gwni weld hon rwan, mae'n dod i fyny, mae'n mor anffodus, mae'n tarru fraich o. I fi, yr ymosodwr sy'n cael ei ben ar y bel, a ddylia bod golgeidwad ddim yn cael jyst dod allan a landio ar ei ben o. Danny Davies. Sgorio'r unig gol y gêm o hyd. Clark, nôl at Davies, cyfle ar gydio! Arbediad ar dderchod ac am sefyll. Fydd Williams ddim yn cael honna. Da mae ergyd, a dyn ni'n gweld Danny Davies dod i fewn. Cefnwr de di o'n cofio, ar ei droed chwith wedyn. Ond dwi'n yn siŵr, mae honna yn agos iawn. Ar dderchog gan Ryan Edwards. Ryan Edwards mewn y cyfle! A mi ddoth Roberts i'r adw i bryd hynny. Wel, da ni wedi beirniadu Conor Roberts am i waith efo'r bel wrth i draed, ond y swydd bwysica di stopio'r bel rhag mynd i'r hwyd, a nath o'n dda am y chwarae te. Kirby, mae di sgorio goliau, digon ohonyn nhw tymor yma, mae o di disgwyl am y cyfle. A Roberts yn dod oddi ar ei linell yn wych. Robles, cymryd y bel i'r cornel, dim bris, mae Williams efo fos ei angen o. A bron a'i cholli hi, mae'r bel yn cael ei rhoi o. Ydy Williams fod yn ofalus fynd am cyfle i gymryd y gic.
A mae yna un freuddwyd ar ben a mae yna freuddwyd arall yn dal yn fyw. Fydd hi ddim yn rownd derfynol gyntaf yn hanes bai Colwyn na fydd. Ond mae'r freuddwyd o'r dwbl i'r pencampwyr y Seintiau Newydd yn para. Ni'n gallu dal yn clywed y cefnogwyr yn canu tu ôl i ti. Just pa mor special maen nhw i'r clwb yma? Wel, fatha dwi'n dweud, fatha chi'n gweld y tîm fel un i fod yn yr Uwchgynnar Cymru efo'r fans gynna ni, maen nhw 12 man, fatha ni'n dweud gyna, fatha maen nhw wedi caru ni drwy'r rowndiau. Dim hyd yn oed jyst yn y gwpan, yn y lig fyd, ond ie, mae'n special. Ti'n moyn mwy o flas o ware yn erbyn clybiau Uwchgyngor Cymru? Wel, yn dim ond challenge. Dwi'n meddwl, da ni digon da i wneud o. Fatha da chi dweud, da ni wedi nocio Cardiff Met allan, da ni wedi nocio Gapcake hwnna allan, so dwi'n meddwl pam fydda ni ddim. Cai, nath o Weintyr Jones dewis ti fel seren y gêm, felly llongyfarchiadau. Diolch. Anthony, last weekend you were crowned champions. This weekend you've booked your place in the Welsh Cup final. Not a bad 7 days for you. Yeah, no, it's been good, and we knew what the game was going to be like today. I mean, the pitch was very difficult to play on. It's no disrespect to Rill at all, but the fact that this can be played on this pitch in a semi-final is unbelievable. I can't believe it, but we had to grind it out. We had to be tough, we had to be physical, we had to show a different side of us again today that I think we've shown in the last few weeks without being able to play our stuff. So credit to the players. We knew it wasn't going to be easy. Probably people would look at the score and go 1-0, we should be doing better than that, but I would disagree. I think they're an excellent side. They put it on us for the whole game, and we're pleased to get through. Steve, I hate to drag you away from your teammates, but give me your assessment of that performance. Momentous. Listen to that. You know, that's a crowd that deserves to be in the Welsh Prem. You know, second half I thought we were fantastic. I thought we were on the front foot, and you know, didn't create too many clear-cut chances. But you know, they haven't created any chances second half either. You know, I'm disappointed because I thought we deserved a draw. But you know, that's football. Wish TNS all the best in the final against Pen Bont, but we'll go again, we'll come again. You know, it's about building now, ready for next season. Your goal made the difference in the end. Talk us through the goal, because there might have been a shout for a handball at one point. Yeah, I think it's at the top or the side of my head. I'm not too sure. I'll have to see it back. I've not seen it, but it was going straight in. I think the keeper tipped it and it's hit the post and just hit me. I don't know much about it, but I'll take it. A nath bai Colwyn, nath nhw roi tipyn o bwysau arnoch chi yn yr ail hanner na, dy fe? Do, oedd gen nhw'n byd i golli, ydy gwir. Mae pwy bynnag sy'n chwarae yn erbyn ni, maen nhw am trio stepio'i gêm nhw fyny, a na, nath nhw'n chwarae'n iawn, nath nhw'n chwarae'n dda.